Serê sehî ra wurzena we, pîqabê xwu şuwena. Aye kena pak, kena fenî çîçeke. Qeybê tutan zî balonan pif kena. Badê joy ez şina sûke, xelatî weşan gîna, îne erzena pîqabê xwu û berê pîqabê xwu zî baş nana pa. Ez gako hemay nêkuna ray, destanê xwu kena a û Homayê xwu rê dayan kena. Qeybê kulturê zazayan de vîstanikî, deyrî, meselî û pêxwarinê weşan ez bimusî û şarê zazayan ez nas bikî. Gako ez pîqabê xwu şuxulnena, gako ez kuna rayan, rey min gînê benê cayê ciwînayîşê dewê zazayan. Qewet bo şima rê. Şima senîn ê, baş ê înşallah? Weş im, ti senîn ê, weş ê? Homa razî bo, sabe dê, ti eşkenê ez ano hîçî bêrî mîyanê şima. Ha. Allah to ra razî bo. Pîrê, şima se kenê tîya? Ma şênê, îşte ma uğraşımız dewar ya. Îşte keyo, ma karê ma çin yo, îşte încurî çinênê payîzî, tene esto. Oy maşallah. A, şino çinênê mi. Namê to çi yo pîrê? Namê mi Ferza. Ferza. E. Soyadê to çi wa? Alçiçek. Alçiçek. E. Maşallah. Namê to? Ey mi Remziye. Remziye çi? Adiyaman. Remziye Adiyaman. Ha. E. Enka ez çerçî ya. E. Ez eyro amîya dewê şima. E, Allah to razî bo. He, Homa şima zî razî bo. E, şima zanê çerçî çi yo? Çerçî, çerçî şon mo çerçî. Şima çerçî ono, çina mina bazna onê tîya. Tim onê tîya, bo xo rê çina mina ma zerrê keyî lazim bo genîme. He. Yanî to baş va, çerçî o kar keno, ama ez çîya nêroşena. Min erebê xo girot ez amîya dewê şima. He. Ez çîya nêroşena. Ma vacin derheqê kulturê zazayan de. Kam çî bido min, ez zî çîgêgê min o ereba de ez îne xelatî kena. Ez şima ra pera nêgîna. Ez ena wayê ma dir xeberî bidî înşallah. To rê zî qewet bo. Xeyrê ma selamet birayê mi. Sağ bê, Homa razî bo. Ti karêko ecayîb kenê. He. Ma endêk dewî geyray, ma çîkêko ano nêdî. Şansê şima bî îşte, min o resen eşt ra mi va virazî. He, te enka eno çi yo? Eke zere de bo, de xeyrê xo ano bê kiştê min. Bê ano kiştê min. Ha, ha. De bê, ha. Enka namê enî resen o. Resen o. Maşallah, tu çi gird viraşto. Eno werdî yo, ma ney ra gird daha virazeme. He. Verî barê ero bol ve. Nika ma yê tey pey tava hero nîyome, ma yê pey motorina, pey wesayîta şin merdomî yo. Şima ewilî qeybê heran viraştî, enka qeybê motoran, qeybê wesayîtan virazenê. Tabî, wesayîton ayrî yo. Ek şimî ya, bo dewarê xo ma xo de ber nêvindert, pey nûna girêdeme. He. Enê şima çi ra virazenê? Eno çi yo? Na muya bizon a. Mî bizan a? E. Yanî pêro mî bizan ê nê? E, pêro muya bizon a, pey resena bo pey aya ma rişta. Seyîn to rişta? To enî to be enay viraştê? E, pey naya pîra ma viraşte. Kerde îşte rês bi, gindey bî ya, hina gindey bî, mi new şore eşt ra. He. Ma pey viraşt. To enka zî to çend hebê, enî çend hebê? Panc tenî. Panc hebê. E. Çîrî panc hebê? Panc hebê, yanî raşt bêro, doğru bêro. He. Çehar tenê bê pirêsêno pêra. Yanî quralêkê ci esto? E, quralê ci esto bre. E, maşallah. Ma vacin, enîyan şima başqe çi virazenî? Bê ney. E. La verî bol, verî girwe bol, verî dulav riştê, ma xirarî viraştê, simer pey yabora kiriştê. Ama nika çîyono çin yo. Nika xirarî hazir yê. Hazir gînê. E. E, ama çîyo anûn zî zaf weş o, eno zî kultur o. Ey no hona îşte çîyê verîn o. Ya çîyê verînan o, belê. Hona meslego verîn o, yanî ma no, ma rê vîn nêgî. Merdim esto nîna nêvirazeno, xo rê şino suk ra erken gêno, ya zerê vem rê kindir vinîme. Ey gêno, ama ma îşte xo rê no îcab keno, virezenîme. E, maşallah, valla ti çîkêko baş. Bizandê qormî ra virazeme, yanî biza xo rê kemi qorme, yanî virazeme. Ma vacin te enî çinde saet de qedênenê? Enî şew ra eşto ra, saet 8 ra meşto ra, îşte saet ana çi çele? Serê sehî saete 8 ra heya enka ti enî karî kenê? E. To eno pêro viraşto? Saet ana jû. A gane to eno pêro viraşto yanî? E, min û pîr de xo viraşt. He, pîre zî alîkarî to kena? Pîre hewla îşte, bu extîyareka nêşena, hîn hewla mi rê îdare bena. He, maşallah. Enka fenêko mi to ra va ez çerçî ya, ma vacin to eno îşanê min da. E. Erebê min de zî xelatî weşî estê. E. Ti karê xo dewam bike, ez şorî xelatî to biyarî bêrî. Qeybê ko to eno îşanê min da, to derheqê Enê resenî de to mi ra vatişê weşî vay. E, tamam, înşallah. Enka to rê qewet bo, ti karê xo dewam bike. Ez şorî ereba xelatî to biyarî bêrî înşallah. Ez ena avîze to rê xelatî kena ena, înşallah. To rê xeyrlî oxlî bo înşallah. Çerçî ame, çerçî ame. Xalo, to çi ya? Ha, ti bi xêr amey. Seynê, baş ê, tutîno, şima bi xêr amey. Maşallah, maşallah, bi xêr amey. Ti çiqa weşik ê, tutîko weşik ê. Oy, oy. Şima çi wazenê? Ma top wazem, topa ma çin ya. Se kenê şima tope? Ma do kay bikin. Kay kenê? Ha. Û şima çi kay bikerê? Dombîle. Dombîle? Ha. Dombîle çi yo? Dombîle ma sîya nam sere, he, toper dam piro. Û şima tope se kerê? Ma do kay bikim, dombîle. Dombîle? Ha. Ê, dombîle şima heya enka kay nêkerdê? Topê şima çinî bî? Nê. Ma sîyana kay kerdê. Sîyan ra? Ha. Ey dombîle o go ez zana merdim bi tope kay keno. Ha. He. Topa ma çinî ya. Tamam, tutîno, ez enka topêka zehf weş ana dana şima û ma pîya şinê kay kenê. Tamam. Şima ahna ca kay kenê. Tamam, e topa ana û ma pîya şinê. Vinderê. Enka namê ena kaye dombîle. Ha. Şima seyîn kay kenê, dê ma ra vacê. Çend heban? Hewt. Hewt heban şima nanê pêser. Ha. Tamam. Enka dê ma ra vacê, ma seyîn enay kay kenê? Nika ma bem di grûpî. Çend hebî, ma vacê kam beno grûp? Tu kam kam? Ez. E. No. Tamam, tu eno bêrê tiya. Eno jî nê. He, tamam. Tu, şima zî wirdî. Şima zî bêrê ena kiştê mi. Şima zî bêrê enê kiştê mi. We enka şima seyîn kenê, kam ewlî dano pero? Ma nika çî hopa bikim, na, awna bikim. He, tamam, hope, tamam, hope. Enka ê tope berzê bidê enya ro, enyan berzê erd, se beno? Ê çî ramenê. E, şima zî nanê ra îne dima. Ma jî top dam îne ro, ma îne yan kimse, ê benê yanî, dima ma. He. Deke şima nêşkê tope bidê pero se beno? Ma nêşemse ê yenê, nîna serne, fina danê piro. Rancî ra erzenê. Ê, tamam. Dê ma ban û şima seyîn kenê. Selamun aleykum. Qewet bo şima rê. Aleyküm selam. Allah razî bo. Şima senîn ê, baş ê? Sekim, Allah razî bo, hol o, ravêron, şima se kenê? Xeyr. Sağ be, Homa razî bo, şima çi kar kenê? Ma îna ey leblebî keme. Wala çikêko değişik o, mi nêdîyo enî çî. Nîna rê vanê leblebî yê. Eno go binê cê de çi yo? Qum o. Qum o. He. Enka ez çerçî ya, namê mi zî Ramazan o. Ez eyro amîya dewê şima, bîya mêvanê dewê şima. Xeyr amê, çima ser amê. Homa razî bo, Homa razî bo şima rê. Enka ez amîya, min eno çî weş dî, min va dê ez banî enî wayê mi se kenê, çi virazenê. Ez enka amîya verê şima, şima eşkenê mi ra enî vacê? Ma vacim to rê, ma verî awa xwu dekem, nihanê xwu jî dekem, peymem dekem, kem tencere de xwu, Bacîna sodaya xo dekem, kabartma tozuyê xo dekem, sola xo dekem, nam ser şelqinem, bado kem sizgeç ro, bado kem qumî mîya, wina leblebî virazem. Wina kem. Ey maşallah. Noka winî kena. Ê badê joyê ma vajin şima tiya pêro viraştî, şima se kenê? Bado nîna kem sizgeç ro, kem nay ro. Kenê ena. E, kem nay ro. Noka. Enka ma enî kerdî serê tiyay û enka şima se kerê? Noke dest wina nîna kem jewbîna ra, nê de wina pûrî bi, kem pûrî wina. Nika nê bî honikî se ma de nîna destana wina pirak, nê de pûrî bi, daha benê rindî. Taykine mesela sociyayî. Tamam, şima ano kenê ê vecîyenê tera? E, benê. Bî honikî se dahana benê. Noke germ ê, hewna nêbenê. Ê de honikî bî, hendik ê de bibê. Ey wela şima çikêko weş virazenê. Şima enîyan qeybê xo tenî virazenê ya zî şima virazenê roşenê? Nê, ma xo rê virazem, xo rê weme. Xo tenî rê virazenê wenê? Xo rê virazeme. He, maşallah. Wela çikêko zehf weş. Yanî karê şima zî weş o. Şima qazanê xo anê teber. Şima adirê xo tafînenê ta, qumê kenê ser, kenê sûr. Bajoy nehyanê ku şima viraştê, şima kerdê hazir. Şima îne zî kenê mîyanê qumî û şima şanê pê. Badê jo uca peyşenê, şima rancî anê tiya. Enka enî hazir ê? E, nê da hazir ê. Nînan dahana ê de honikî bê, nê de wina piro bê, nê da soyulmuş bê ê de wina. Bo ê vera vera bî honikî se bo vera î benê wina, benê piro. Ey maşallah. Yanî şima enî çinda serrî ro şima ano kenê? Ma tim tim kem wina. Yanî wina tim jî kem xo rê. Ma nêkem, sadece ma xo rê keye de xo rê kem. O nêr nêroşeme, sadece kî de xo rê kem. Nehî ena dewê şima de estê, şima nehîyan ramene? E, ma xo rê kareme. Fina çîneme xo rê kemo. Nehan de xo ra kem. Yanî nehayê ma yê. Nehî şima yê. Nê nehayê ma yê. Viraştiş zî yê şima o. Şima qeybê xo virazenê û şima xo rê zî wenê. E, ma heme çîyê ma. Maşallah. Ma vajin meyvanê şima zî, meyvanê bêrê kê şima, şima enîyan danê ci. E, nîna wina heme çî ma çay tek, heme çî tek wina nam ro nîna. Dewê şima de. Verê enî nehyan de şima çîyo bîn zî ramenê? Dewê şima de. Fistiqî estê. Şima fistiqan seyîn virazenê? Fistiqa jî ma awa xo dekem, fistiqanê xo dekem, sola xo şanem ci, bado kem rêş, bado kem temsîda xo piraynem. Ha, maşallah. Yanî ê fistiqî zî eynî şima ano virazenê? E, fistiqî jî hem ê ma hem kareme, hem nam ro fistiqê ma yo fina, heme çî fina ê ma. Ey maşallah. Ma vajin eno keyney, tutî, cenî pêro zanê virazê, nê? E, pêro zanê virazê. Ma xo xo kemo yanî. Pêro zanê. Dewicî pêro zanê virazê. Ey maşallah. Bo nê vera vera î benê, honikî vera vera î benê. Ma vajin eno, enî nehî eydê zazayan tenî, yanî kulturê zazayan o. E, ê zazayan o. Yanî ez zî zaza wa, mi çîko ano nêdî, ma ez êro amîya dewê şima, mi hema newe mi çîko anon dî. Yanî Homa şima razî bo, şima zî îşanê min da. Qeybê enê şima rê berxudarî zî kena. Allah razî bo to ra. Homa to zî razî bo. Enka fenê go mi şima vernî rê zî min va, ez çerçî ya, ez dewan geyrena, sûkan geyrena. Ama ez çerçîyêko ecayîb a. Çî rê? Ez çîya nêroşena. Ez peran zî mîlet tera nêgîna. Ma vajin ez çi gîna, fenê go şima enka enî nehî îşanê min dayî, poştiştê ji cîne. Pê qeybê enî ew ez xelatîyan dana. Yanî ez çerçîko anûn a. Şima ra kultur gîna, ew ez xelatî dana şima. Pêko şima enka eno îşanê mi zî da, ew ez xelatîka weşe zî înşallah bidî şima. Selamun aleykum. Aleykum selam. Qewet bo şima rê, rancî zî. Eşya mi xelatî şima rê arde. Allah razî bo. Fenê go min va ez çerçî ya, mi şima ra çîkêko weş girot. Qeybê eno çîkêko, eno neheyêko şima îşanê min dayî, eno zî kulturêko weş bi, qatikêka weşe bî. Qeybê a joye ez îşya min ena utîye mi şima rê arde. Wa ena xelatî min bo înşallah şima rê. Allah razî bo. Şima rê xeyrlî oxlî bo. Selamun aleykum. Şima se kenê tîya? Allah razı olsun. Şima tîya se kenê? Ma tîya ganê ma tamam beno, herana yarış kenê. Heran yarış kenê. He. Şima tîya kerdo olimpiyat. He. He, qantirê şima çinî, bengîrê şima çinî, şima bi heran yarış kenê. Ey maşallah, wala çikêko weş o, ez zî çerçî ya. Ez amîya dewê şima. Ez dewanê Zazayan, sûkanê Zazayan geyrena. Êro zî rayê mi kewte dewê şima, mi şima etîya dî. Mi va enî çi eceb îşê kenê. Ma dê hele banî enî xortî se kenê û şima dir hîç, şima şî ame û se bo? Ya kam He, tamam, şima ew kenê, antrenman kenê. He, namê to çi bi? Lütfî. Lütfî çi? Çınar. Lütfî? Çınar. Çınar. Namê to? Hamdullah Karadağ. Hamdullah Karadağ. Namê to? Rıdvan Çınar. Rıdvan Çınar. Enka ew herê kamî daha o leze vazdo? Ê mi. Ê mi lez vazdo. Yanî ez vana kî ena here o daha o leze vazdo. Yanî herê to pîl a ama e vana pîlitî ra o vec bimano yanî. He? Ha, e vana o ena here, ê to seyna. He? Nêzana wela. O herê to, o herê to leze vazdo. Ez zana, e. Enka banê ma çîk bikerin, xortîno. Enka ez çerçî ya. Tamam. Ez amîya dewê şima, çîyan nêroşena. Ama dege şima enî vazdayîşê xo, şima îşanê mi dê, şima şorê bêrê. Ez zî banî herê kamî ewlî amîye ersayê tîya û ez xelatîka weşe bidî ci. Tamam, Homa şima zî razî bo. Ama ev vana eno. Nameyê herê to çi yo? Na Kadîfe, Kadîfe. He, ena Kadîfe, o Keloğlan. Benzerê Keloğlanî nîyo de hadi. Tamam, enka o vaz bide. De, hiçî bigêrî, hiçî bigêrî. Aha. Tamam, vinderê. Xortîno, bane enka gonferê go mi şima ra va. Şima vaz da, vaz bidê û şorê uca bêrê kam ewlî ersayê tîya û ez xelatîka weşe bidî ci. La ti rancî peynî de mendî, ti hîçî bê vernî. Ti hîçî bê vernî, tamam. Vindere, tamam. He, he, tamam. Şima hazir ê? Goşdarê ma yê serê ekranî, ma eyro dewêka weşe de yê. Ez amîya bîya mêvanê ena dewe, mi çîkêko ecayîb dî. Ena dewe de yarişêko ano weş esto, eno yariş bi heran beno. Enka ma enî xortan dir ma xeberî da, ma va kê dê yarişêk bikerê, kam ewlî ersa ena noxta û ez xelatîka weşe bidî ci. Û enka hîçî badê jo û yarişê xwu zî bikerê û dê enka vaz bidê û dê ma ban û netîcê ci çi bo. Û dê hadî ma pîya ma sêr bikerin. Bidê. Jo, di, hîrê. Hadi yallah. Ez to rancî tebrîk kena. Ez to zî tebrîk kena. Ti zî baş bî. Ti zî baş bî. Eno Keloğlan nêbayse joyîn ti bî. He, ez rancî to tebrîk kena. Hevalê min, ombazê min, min to ra hes kerd ama ti hîrine vecîyay. Qeybê a joye ez kemerêko weş ombazê xo rê xelatî kena înşallah. To rê bo xeylî oxlî bo înşallah. Sağ bê. Sağ bê, Homa razî bo. Ti vinde. Ti vinde. Ombazê min. Kadîfe Xanim zî weş bî, baş bî, favorê mi zî ti bî. Ama ti zî dîyin vecîyay. Ez qeybê a joye zî ez kemerêko weş zî bidî to. To rê zî xeylî oxlî bo înşallah. Tamam, Homa to zî razî bo înşallah. Ma ameyî Keloğlan. Keloğlan, Keloğlan. Were kenay to fam bikerday ez vana çi. Aferin to rê. Aferin. Aferin to rê. Ombazê min, ez to rê zî berxudarî kena înşallah. Homa to razî bo, to zî yarişêko weş vet. Tu zehf weş ti vaz danê. Yanî ti vaz nêdanê, Keloğlan vaz dano ama Yanî marîfet to de zî esto yanî. Yanî tabî marîfet zî destê to de o. Qeybê a joye ti di rey zî jo vîn vecîyay. Ez enî makînê porî û enî kemerî zî dana to, xelatî kena to rê. To rê zî xeyrlî oxlî bo înşallah. Namê to çi yo? Namê to çi yo? Umut. Umut. Umut, to eno ak mi rê çi rê ardo? Ti çi wazenê? Balone. Umut şîyo mi rê ak ardo. Ay, çiqa şîrîn ê. Umut. Enka ma vacin, eno ak tu şî tu kanca ra ard? He? Kê ra? Kê ra. E, to va ez enî akî berî bidî çerçî û çerçî çî bido min? He? Aferin to rê, aferin, aferin. Walla goşdarê ma yê serê ekranî, eno tutikêko weşik erebê min dîya, vato eno çerçî yo amo dewê ma. Ez zî şorî kê ra ak bigîrî, ez berî ak bidî ci. Wa o zî çî bido mi, mi ra balone wazeno. Ê şima zanê kî çerçî vernînî şî dewan, dewicî zî ma vacin çerçî ra çî bigîrê diye, şî ya ak dayê ci, ya zî xele dayê ci, ya zî çîyo bîn dayê ci û çerçî zî ê çîkê ku waştê ê çî dayê îne. Enka eno tutikêko weşik zî şîyo kê ra ak ardo û ameo verê erebê min vano balonêk û şekerêk bide mi. Quwet bo. Eyvallah, sağ be, Homa razî bo. Ti bi xêr ameyî, de bê hela to mîç kerî, ti kotî ra ameyî? Maç kerî. Maşallah. Ez meymandarey amo ya. Ez amo tiya meymaney. Wallahî ez serê sehî ra nat dewe da. Yanî enka mi to dî, min va belkî ez şeher da. Se bîyo, se bîyo. Ey maşallah, ti ferêko esmar ra ame, ero çeket, ero karîzma, ero weşitî. Ey ti kotî ra yenî, ti se kenî? Ti baş ê? Ez o Sêreg ra yeno, Allah razî bo, berxudar bê. Ti yê se kenê? E, Homa razî bo, ez zî çerçî ya, ez dewe dewe, sûke sûke geyrena. Welo ti xeyr amê, xeyr amê. He, Homa razî bo, qeybê a joye zî derheqê kulturê Zazayan de ez eyro amîya bîya mêvanê ena dewe. Namê to çi bi? Namê mi Bayram. Bayram, peyname? Bayram Yılmaz. He, Bayram Yılmaz, evet. Maşallah. Namê to xeyr o? Namê mi zî Ramazan. Ramazan Çerçî. Beno. Ramazan Bayram. Tam ma pêser o abi. Dehmî roşanî, maşallah. Ju Arafat kemî yo. Arafat jî bibîya. He, Arafat zî lazim o. Arafat lazim o ma rê. Tamam, Arafat çinî yê na dewe. Wala to raşt a. Ombazê mi. Vaje, vaje. Enka fenê mi to ra va, ez derheqê kulturê Zazayan de, ez eyro amîya bîya mêvanê ena dewe. Evet. Ez çerçî ya, ama ez ecayîb a. Çî rê? Seyînê? Çerçî verînî, ma vacin çî berdê dayê mîlete, qeybê ê çî mîlete ra pere girotê, ya zî çî girotê. Wazenê ma pare bidê to? Nê, Homa razî bo. Homa razî bo. Pera nêwazena. Ma vacin enka ez min erebê xo arda, ez xelatîyan dana mîlete, qeybê enîyan zî e pera nêgîna, ama ez tarîhî, kulturê Zazayan gîna. Yanî hem tu rind ê, hem tu genc ê, hem eno çeketo weş to dawo xwu ra. Yanî her çî to tamam o. E vana enka vatişê to yê weşî zî estê. Û ti ma rê çi vacê? Nika ma di çîyo ra hes kenê. Çira kenê? Ju renga sûre. Renga sûr de ma hes kenê. Maşallah. E to jî sûr o, yoksa ti jî emin ê. Ti jî yanî ê mi zî hîç sûr o. Sûrey esta. Ez zî ewkê şima wa. Ma meyo ra hes kenê. Belê. Meyo. Tiya na dewa ma meyo ra vêşî hes kena. Zomî ma vanê şey pîvaz. Pîvaz, Zazayî rê vato dünyanın merkezi kotî yo. He. Merkezê dinyayî kotî, vato soğanın cucuğudur. Tirkî vato, hinî ma vajî. Tirkî vato. E, maşallah, to weş va, saetê to weş. Bi şeş serrî ma no şîîr kerdo ya, ma na kelam kerdo yazî, no şîîr ma kerdo yazî. To kerdo yazî, to nusnawa. No şîîrê ma o. Maşallah. E, ma dima ma kê rap, ju, ma vajê ju Zaza sanatçısı kê rap, kê rap parça, rap ti zanê çi yo, nê? Maşallah, seyîne nêzana, yanî, Dimlî vanê çiçî, nêzana ama. Hem kelame nuşte, to hem zî to henî ma kê rap, muzîkê ci to kerd rap. Musîkî ma kê. Tu ma rê enka înşallah to aye vacê. Musîkî ya nêşeno vajî. E, o tu vengê mi weş nîyo ama to rê şîîrê ci vajî. E, tamam, kerem ke. Tamam, kerem ke. Zemandê xo ma jî hes kê, çilê zimistanî ma hewn nêkê, şewî ma rê vêşî bî tarî, ma gulî nêdî ortê wisarî. Hay maşallah. A keyna zalimî vîrê xo ano, teselî beno, şîîrê xo vaydano, wisar veno, mi rê serd beno. Homa to razî bo. Tu hîçî verê joy tu mi ra va, to behsê rapî kerd. Dê ê vatişan fenê go rap dê ma rê ano çîkek vace, wa ano hîçî goşê ma, wa hîçî ewk bibê. He. Bibê ya. Û ti ma rê vacî înşallah. To ya vajî ya. Ey tamam. Tamam înşallah. Tamam, wala mi zî to ra hes kerd. Ey hadi. Hadi kerem ke. Evet. Zemandê xo ma jî hes kê, çilê zimistanî ma hewn nêkê, şewî ma rê vêşî bî tarî, ma gulî nêdî ortê wisarî, a keyna zalimî vîrê xo ano, teselî beno, şîîrê xo vaydano, tozan beno, mi rê serd beno. Qurbanê to beno, mi çiçî dî, çiçî to rê vajî, ax zalimê, ez to rê se vajî, mi va qey, ma na birîye, rîyê xo kê aşt, mi ra va tewbe. Homa to razî bo ya, maşallah, maşallah. Ti çiqa ti weş vanî, bîne ti vanî ez nêzana vacî. Yanî bane, axir kî mi to ra, mi peynî de mi ena çîyê va, to ena zî ma ra va, Homa to razî bo. Ez to rê jewena vajî. Çi vacî? Ez a jî vajî. Çîk daha esto? Ya, ma vam wa ney jî. E, tamam. Dê vacî. Zir rep bikerî. Başta xo vira di warxonê xo sera di hemî çî bizan, hemî çî mevaj, ne qalê kêna bik, ne qalê zewaj, derdê to esto se bê mi rê vaj. Hey! Homa to razî bo. Ombazê mi. Allah to razî bo. Wala to zaf çî weşî mi ra va, ez zaf weş bîya. Evet. Homa to razî bo. Ena xelatê mi zî wa to rê xeyrlî oxlî bo înşallah. Evet. Bi xeyrî, bi xeyrî, ena qeybê porê to wa, tu xo ra ti zaf weş awnenê porê xo ra. Înşallah, înşallah. To rê xeyrlî oxlî bo. Allah razî bo. Berxudar be. Sağ be. Eyvallah. Emanetê Homay, hadi oxir bo. Lele bavo, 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 ey de mi nêzana derbê, ax de girana, bavo. Lele bavo, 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 ey de mi nêzana derbê, ax de girana, bavo. Goşdarê ma yê ezîzan, rancî bi şan. Şukir Homay rê tewrê min ê kulturî zî bi reng reng bi pirî. Ma eno kulturo weş, kulturê zazayan ard serê ekranê TRT Kurdî. Goşdarê ma yê ezîzan zî eno kulturo weş seyr kerd. Roj heya nêşoro awan, ez êdin bikurî rayê xo. Rancî raya derge kuna vernî min. Goşdarê ma yê ezîzan, rayê çerçî zehf derg a. Ez Homay ra qeybê şima başî û weşî wazena, destê pîlan û çimê qican miç kena. Şima bimanê bi xeyr. Hadê xatirê şima, emanetê Homay.